Na ikalima ni vola i Mosese, na iVakarua, se na Deuteronomy, e kena vavalagi, wase e 1. Oqo na vosa sa tukuna ko Mosese vei ira kece ga na Isireli ena tai ni Joritani oqo, mai na vanua liwa, ena vanua cece levu sa donui Sufi, ena tadrua kei Perana, kei Tofeli, kei Lepani, kei Eseroci, kei Ti-Saapi. Sa bogi 11 na ilakolako mai Orepi, ena sala ni ulunivanua ko Sia, me yaco ki Ketesa-parinea. Ia ena ika-40 ni yabaki, ena ika-11 ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai vosa ko Mosese vei ira na Isireli, me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jiova me tukuna vei ira. Ni sa yaviti Saioni ko koya, na nodra tui na Amoraiti, ko koya ka tiko mai Esiponi, kei Oki na tui Pasani, ko koya ka tiko mai Asiteroci, mai Itirei, ena bati ni Joritani oqo, ena vanua ko Moapi. Sa vakatekivu ko Mosese me tukuna na vunau oqo, ka kaya: Sa vosa vei keda ko Jiova na noda Kalou mai Orepi, ka kaya: Sa dede na nomuni tiko ena ulunivanua oqo. Mo ni gole tani ka lako, ka yacova na nodra ulunivanua na Amoraiti, kei na yasana kece ga sa voleka kina, ena vanua cece levu, ena ulunivanua, kei na buca, kei na yasana ki na ceva, kei na baravi, na nodra vanua na kai Kenani, kei Lepanoni, me yacova na uciwai levu, io, na uciwai ko Iuferetesi. Raica, ka'u sa solia na vanua ena matamuni. Ni lako kina, mo ni taukena na vanua ka bubului kina ko Jiova vei iratou na nomuni qase, kei vei Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, me solia vei iratou kei na nodratou kawa. Ia ka'u a vosa vei kemuni ena gauna ko ya, ka kaya: Au sa sega ni vosoti kemuni rawa vakai au ga. Sa vakalewevuqataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka raica, kemuni sa lewe vuqa edaidai, me vaka na veikalokalo mai lomalagi. Me vakaikuritaki kemuni mada vakaudolu ko Jiova na Kalou ni nomuni qase, ka vakalougatataki kemuni me vaka sa vosataka vei kemuni. Au na rawata vakaevei meu vosota duadua na nomuni veibeitaki, kei na kemuni bibi, kei na nomuni veileti? Mo ni vakasaqara eso na tamata vuku, ka yalomatua, ka kilai, mai na nomuni veimataqali, meu lesi ira me ra turaga vei kemuni. Ia kemuni a vosa vei au, ka kaya: Sa vinaka mo kitaka na ka ko sa kaya. Ia ka'u a kauti ira na tamata sa turaga ena nomuni veimataqali, na tamata sa vuku, ka kilai, ka lesi ira me ra liu vei kemuni, me ra turaga ni yaya 100, ka turaga ni yaya 100, ka turaga ni yaya 50, ka turaga ni yaya 10, kei na turaga lalai eso ena nomuni veimataqali. Ia ka'u a vakaroti ira na nomuni mataveilewai ena siga ko ya, ka kaya: Ni rogoca na ka e veiletitaki vei ira na wekamuni, ka lewa vakadodonu ena vuku ni tamata kei na kai nona, kei na vulagi sa tiko vata kaya. Ni kakua ni kila na tamata ni kemuni sa ia na lewa. Ni rogoci koya na tamata wale, me vakataki koya sa tamata yaco. Ni kakua ni rerevaka na mata ni tamata, ni kemuni sa lewa ena vuku ni Kalou. Ia na ka sa dredre vei kemuni, mo ni kauta mai vei au, ia ka'u na rogoca. Ia ka'u a vakarota vei kemuni ena gauna ko ya na ka kece ga mo ni cakava. Ia eda a tiko mai Orepi, ka lako e loma ni vanua liwa, ka rerevaki koya. Kemuni a raica ena sala ni nodra ulunivanua na Amoraiti, me vaka ka vakarota vei keda ko Jiova na noda Kalou. Ia eda a yaco ki Ketesa-parinea. Ia ka'u a qai kaya vei kemuni: O ni sa yaco ki na nodra ulunivanua na Amoraiti, o koya sa solia vei keda ko Jiova na noda Kalou. Raica, sa solia e matamuni na vanua ko Jiova na nomuni Kalou. Mo ni lako cake, mo ni taukena, me vaka na vosa i Jiova na Kalou ni nomuni qase vei kemuni. Mo ni kakua ni rere se yalolailai. Kemuni a qai toro mai vei au ko i kemuni kece ga, ka kaya: Me da tala na tamata eso me liu vei keda, me ra laki raica vinaka na vanua ena vukuda, ka mai tukuna vei keda na sala me da muria, kei na veikoro eda na lako kina. Ka sa vinaka vei au na vosa ko ya, ka'u a qai kauta e lewe 12 vei kemuni, e dua mai na mataqali yadua. A ra sa gole yani, ka cabeta na ulunivanua, ka yaco ki na buca ko Esikoli, ka yamata. A ra sa taura e ligadra eso na vuata ni vanua, ka kauta sobu mai vei keda, ka mai tukutuku vei keda, ka kaya: Sa vinaka na vanua sa solia vei keda ko Jiova na noda Kalou. Ia kemuni a bese ni lako cake, ka sa talaidredre ga ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou. Ia kemuni a vosa kudrukudru ga ena nomuni veivalelaca, ka kaya: Sa cati keda ko Jiova, sa kauti keda kina mai na vanua ko Ijipita, me soli keda ki na ligadra na Amoraiti, me ra vakawabokotaki keda. Eda na lako cake ki vei? Era sa vakawaicalataka na yaloda na wekada, ni ra kaya, Era sa tamata lelevu ka babalavu, ka lailai ko i keda. Sa lelevu na veikoro, e sa yala ki lomalagi na kedra bai. Ia, keitou a kunei ira tale ga kina na luve i Anaki. Au a qai kaya vei kemuni, Mo ni kakua ni domobula se rerevaki ira. O Jiova na nomuni Kalou, o koya sa liutaki kemuni ena vala ko koya ena vukumuni, me vaka na ka kece ga sa kitaka ena vukumuni, e matamuni mai Ijipita, ki na vanua liwa, ko ni a raica kina ni sa keveti kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me vaka sa keveta na luvena na tamata, ena sala kece ko ni a lako kina, ko ni a yaco mada kina ki na yasana oqo. Ia ena ka oqo, ko ni a sega kina ni vakadinati Jiova na nomuni Kalou, ko koya ka liutaki kemuni ena sala me qara na nomuni yasana mo ni tiko kina, ena bukawaqa ena bogi, kei na o ena siga, me vakaraitaka vei kemuni na sala mo ni lako kina. A sa rogoca na nomuni vosa ko Jiova, a sa cudru mai, a sa bubului ka kaya, Sa sega dina e dua vei ira na tamata oqo ena itabatamata ca oqo ena raica na vanua vinaka ko ya, ka'u a bubului kina me'u solia vei ira na nomuni qase. Ko Kelepi duadua ga na luve i Jifune ena raica ko koya. Ia, ka'u na solia vua na vanua sa butuka ko koya, vei ira tale ga na luvena, ni sa muri Jiova tiko ga ko koya. Sa cudru tale ga vei au ko Jiova ena vukumuni, a sa kaya, Ko iko tale ga ko na sega ni yaco kina. Ena lako kina ko Josua na luve i Nuni, ko koya sa dau tu e matamu, mo vakaukauwataki koya, ni na kauti ira kina na Isireli ko koya me ra taukena. Kei ira tale ga na nomuni lalai, ko ira kemuni a kaya era na bobula, kei ira na luvemuni, era sa sega ni kila ena siga oqo na ka vinaka se na ka ca era na lako kina. Ia, ka'u na solia vei ira me ra taukena. Ia ko i kemuni, mo ni gole tani ka lako ki na vanua liwa ena sala vaka ki na Wasa Damudamu. Kemuni a qai vosa ka kaya vei au, Keimami sa ivalavala ca vei Jiova, keimami sa lako cake ka vala, me vaka na ka kece ga sa vakarota vei keimami ko Jiova na noda Kalou. Ia kemuni a vauca na tamata yadua na nona yaragi ni valu, ka sa vakarau me cabeta na ulunivanua. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo kaya vei ira, Ni kakua ni lako cake se vala, ni'u sa sega ni tiko ena kemuni maliwa, de kemuni sa moku ena matadra na nomuni meca. Ka'u a qai vosa vei kemuni, ia kemuni a bese ga ni vakarogoca, ka sa talaidredre ga ki na ivakaro i Jiova, ka cabe vakaqaqaso drosodro ki na ulunivanua. A ra sa mai laki tavaki kemuni na Amoraiti era tiko ena ulunivanua ko ya, ka vakasavi kemuni, me vaka sa kitaka na lago tavuivui daukata, ka mokuti kemuni mai Sia ka yacovi Orima. Kemuni a qai lesu mai ka tagi ena mata i Jiova, ia ka sa sega ni rogoca na domomuni ko Jiova, se vakatudaliga vei kemuni. Kemuni a qai tiko mai Ketesa ka bogi vuqa, me vaka na veibogi kemuni a tiko mai kina. Wase 2. Eda a qai gole tani ka lako yani ki na vanua liwa ena sala vaka ki na Wasa Damudamu, me vaka na vosa i Jiova vei au. Ia eda sa tiko vakavolivolita na ulunivanua ko Sia ka bogi vuqa. A sa vosa vei au ko Jiova ka kaya, Sa dede ga na nomudou vakavolivolita na ulunivanua oqo. Dou gole tani vaka ki na tokalau. Ia mo vakaroti ira na tamata ka kaya, Kemuni na lako e loma ni nodra yasana na wekamuni na luve i Iso, era tiko mai Sia. Ia era na rerevaki kemuni, mo ni vakaraici kemuni vinaka kina, mo ni kakua ni sagai ira, ni'u na sega ni solia vei kemuni e dua na tiki ni nodra vanua, sa sega na tikina me va kina na yavamuni, ni'u sa solia na ulunivanua ko Sia vei Iso me taukena. Kemuni na volia na kakana vei ira ena ilavo, mo ni kania, kemuni na volia tale ga na wai vei ira ena ilavo, mo ni gunuva. Ni sa vakalougatataki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou ena cakacaka kece ga ni ligamuni. Sa kila ko koya na nomuni lakolako ena vanua liwa levu oqo. E 40 na yabaki oqo sa tiko ga kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, sa sega na ka ko ni sa dravudravua kina. Ia eda a lako tani vei ira na wekada, na luve i Iso, era tiko mai Sia, ka lako ena sala mai na vanua cecelevu mai Elaci, kei Esioni Keperi. Eda a qai gole tani ka lako yani ena sala ki na vanua liwa ki Moapi. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni vakararawataki ira na Moapi, ia mo kakua tale ga ni vala kei ira, niu na sega ni solia vei iko e dua na tiki ni nodra vanua mo taukena, niu sa soli Ari vei ira na luve i Loti me ra taukena. Era sa tiko kina e liu na luve i Emimi, a mataqali yago levu ka lewe vuqa ka babalavu, me vakataki ira na luve i Anaki. Era rogo ni ra sa tamata yago levu sara, me vakataki ira na luve i Anaki, ia ko ira na Moapi era sa vakatokai ira na Emimi. Ko ira tale ga na luve i Ori era tiko mai Sia e liu, a ra sa vakasavi ira ko ira na luve i Iso, ka sa vakarusai ira e matadra. Ka qai tiko me kedra isosomi, me vaka ka kitaka ko ira na Isireli ki na vanua era sa taukena ka solia vei ira ko Jiova. Oqo, mo ni cavutu, ka qalo kosova na uciwai ko Sereti. Ia, eda a qalo kosova na uciwai ko Sereti. Ia mai na gauna eda a cavutu kina mai Ketesa Parinea, ka yacova na gauna eda sa qalo kosova kina na uciwai ko Sereti, sa 38 na yabaki, ka me sa oti laivi mada mai vei ira na ivavakoso na itabatamata kece ga era tamata ivalu, me vaka sa bubului kina vei ira ko Jiova. Ia sa vala kei ira na liga i Jiova, me vakaoti ira mai na ivavakoso, ka me ra oti laivi mada. Ia ni ra sa oti laivi kece ga na tamata ivalu ena mate mai vei ira na tamata, sa qai vosa vei au ko Jiova ka kaya, Ko na lako edaidai ka mo sivi Ari, ko ya na iyalayala i Moapi. Ia ni ko sa donui ira na luve i Amoni, mo kakua ni vakararawataki ira, se sagai ira, niu na sega ni solia vei iko e dua na tiki ni nodra vanua na luve i Amoni mo taukena. Niu sa solia oti vei ira na luve i Loti me ra taukena. Sa rogo tale ga ni sa vanua tamata yago levu sara, era tiko kina e liu na tamata yago levu sara, a ra sa vakatokai ira na Samisumi ko ira na luve i Amoni. Era mataqali yago levu ka lewe vuqa, ka babalavu me vakataki ira na luve i Anaki. Ia sa vakarusai ira ko Jiova e matadra, a ra sa vakasavi ira, ka tiko me kedra isosomi. Me vaka ka kitaka ko koya ena vukudra na luve i Iso, era tiko mai Sia, ni sa vakarusai ira na luve i Ori mai na matadra, a ra sa vakasavi ira, ka tiko me kedra isosomi ka yacova na siga oqo. Kei ira na Avi, era sa tiko mai na veikoro lalai, ka yaco ki Kesa, ko ira na Kapitorimi, era lako mai Kapitori, era sa vakarusai ira, ka ra sa tiko me kedra isosomi. Mo cavutu, ka ia na lako, ka qalo kosova na uciwai ko Arinoni. Raica, ka'u sa soli Sioni, na tui Esiponi, na Amoraiti, ki na nona vanua ki na ligamu. Mo ia mada mo taukena, ka sagai koya ena ivalu. Au sa vakatekivu edaidai me'u vakatubura vei ira na veimatanitu kece ga e ruku ni lomalagi, me ra rerevaki iko, ka me ra domobula ena vukumu. Ko ira sa rogoca na kemu irogorogo, a ra na sautaninini ka kani yatedra ena vukumu. Ia ka'u a vakatadumata mai na vanua liwa ko Kitemoci ki vei Sioni na tui Esiponi, ka tukuna vua na vosa ni sautu ka kaya, Me'u lako mada ena nomu loma ni vanua. Au na lako tu ga ena salatu, au na sega ni gole yani ki na liga imatau se na imawi. Mo volitaka ga vei au na kakana ena ilavo me'u kania, ka volitaka vei au na wai ena ilavo me'u gunuva, me'u lako tu mada ga ena yavaqu. Me vaka era kitaka vei au na luve i Iso era tiko mai Sia, kei ira na Moapi era tiko mai Ari. Ka me'u qalo kosova mada na Joritani, ki na vanua sa solia vei keimami ko Jiova na neimami Kalou. A sa bese ni laivi keda ko Sioni na tui Esiponi, meda lako ena loma ni vanua, ni sa vakayalokaukauwataki koya ko Jiova na nomuni Kalou, ka vakaqaqataka na lomana, me soli koya kina ki na ligamuni me vaka edaidai. A sa kaya vei au ko Jiova, Raica, ka'u sa ia me'u soli Sioni kei na nona vanua vei iko, mo ia mada mo taukena me nomu na nona vanua. Sa qai lako mai me vala kei keda ko Sioni, o koya kei ira na nona tamata kece ga, me ia na ivalu mai Jeasi. A sa soli koya sara vei keda ko Jiova na noda Kalou. Ia eda a mokuiti koya kei iratou na luvena, kei ira kece ga na nona tamata. Ia eda sa rawa na nona veikoro kece ga ena gauna koya, ka vakarusai ira kece sara na tagane kei ira na yalewa kei na lalai ena veikoro kece ga, eda a sega ni vakavoca e dua. Ia na manumanu e yavaiva eda tokitaka me noda, kei na iyau ni veikoro eda sa kaba, mai Aroeri, koya mai na bati ni uciwai ko Arinoni, kei na koro mai na uciwai, ia ka yacovi Kiliati. Sa sega na koro sa gumatua vei keda. Sa solia kece ga vei keda ko Jiova na noda Kalou. Ia ko ni sa sega ni torova na nodra vanua na luve i Amoni, se dua na yasana mai na uciwai ko Japoki, se na veikoro mai na veiulunivanua, se dua na tikina ka vakatabuya vei keda ko Jiova na noda Kalou. Wase 3. Eda sa qai gole yani ka lako cake ena sala ki Pasani. A sa lako mai me vala kei keda ko Oki na tui Pasani, ko koya kei ira kece ga na nona tamata, me ia na ivalu mai Etirei. A sa kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni rerevaki koya, niu na soli koya kei ira kece ga na nona tamata kei na nona vanua ki na ligamu. Ia ko na kitaka vua me vaka ko a kitaka vei Sioni na nodra tui na Amoraiti, ko koya ka tiko mai Esiponi. A sa soli Oki tale ga na tui Pasani ko Jiova na noda Kalou ki na ligada, kei ira kece ga na nona tamata, ia eda sa yaviti ira, ka sa sega e dua sa vo vua. Ia eda sa rawa na nona koro kece ga ena gauna koya, sa sega e dua na koro eda sa sega ni kovea mai vei ira, e 60 na koro, a vanua kece ga ko Arikopi na matanitu i Oki mai Pasani. A koro kece ga oqo sa viribaiti ena bai vatu cecere, ka sa vakaisogo, ka sa vakasamugakagaka, ka sa vuqa sara tale ga na veikoro sa sega ni vakabai. Ia eda a vakabobulataki ira me vaka na ka eda a kitaka vei Sioni na tui Esiponi, ni da a vakarusai ira kece sara na tagane kei ira na yalewa kei ira na lalai ena koro kece ga. Ia na manumanu kece ga e yavaiva ena iyau ena veikoro eda sa tokitaka me noda, ia eda a kovea ena gauna koya mai na ligadra na nodra tui na Amoraiti. Na vanua sa koto ena baravi ni Joritani oqo, mai na uciwai ko Arinoni ka yaco ki na ulunivanua ko Erimoni. Ko Erimoni era vakatoka ko Sirioni ko ira na kai Saitoni. Ia era sa vakatoka ko Siniri ko ira na Amoraiti. A veikoro kece ga mai na buca kei Kiliati taucoko, kei Pasani taucoko, ka yacovi Salika kei Etirei, na veikoro ni matanitu o Oki mai Pasani. Sa vo ga ko Oki na tui Pasani vei ira na kena vo ni tamata yago levu sara. Raica, sa imocemoce i Aironi na nona imocemoce. Sa sega li ni toka mai Rapa era a taukena na luve i Amoni? E 9 na kiupiti na kena balavu, ka 4 na kiupiti na kena rabailevu, me vaka na kiupiti ni tamata. Ia na vanua oqo eda sa taura ena gauna koya mai Aroeri, koya mai na uciwai ko Arinoni, ia e dua na wase ni ulunivanua ko Kiliati, kei na kena veikoro, au a solia vei ira na Rupeni kei ira na Kata. Ia na kena wase i Kiliati sa vo, kei Pasani taucoko, na matanitu i Oki, au a solia ki na dua na kena wase ni mataqali i Manasa. Na vanua kece ga ko Arikopi kei Pasani taucoko, o koya sa dau vakatokai na vanua ni tamata yago levu sara. Ko Jairi na luve i Manasa sa taura na vanua kece ga ko Arikopi, ka yaco ki na nodra iyalayala na luve i Kisuri kei Mieka. Ka sa vakatokai ira na yacana na veikoro i Jairi mai Pasani, ka yacova na gauna oqo. Ia kau a soli Kiliati ki vei Mekiri, ia vei ira na Rupeni kei ira na Kata. Kau a solia mai Kiliati ka yacova na uciwai ko Arinoni, e dua na kena wase ni buca, ki na iyalayala me yacova na uciwai ko Japoki, sa nodra iyalayala na luve i Amoni. Na vanua cecelevu tale ga kei na Joritani kei na baravi mai Kinereci, ka yacova na wasawasa mai na vanua cecelevu, na wasa tuitina, e ruku i Asitoci Pisika, vaka ki na tu i cake. Ia kau a vakaroti kemuni ena gauna koya, ka kaya, Sa solia vei kemuni na vanua oqo ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni taukena. Kemuni kece ga na tamata ivalu, mo ni vakaiyaragi ka liutaki ira na wekamuni na Isireli. Ia ko ira ga na watimuni, kei na nomuni lalai, kei na nomuni manumanu e yavaiva, au sa kila sa levu na nomuni manumanu, era na tiko ena nomuni veikoro kau sa solia oti vei kemuni. Ka me solia oti mada ko Jiova na ivakavakacegu vei ira na wekamuni, me vaka vei kemuni, ka me ra taukena tale ga na vanua sa solia vei ira ko Jiova na nomuni Kalou, mai na tai kadua ni Joritani. Ko ni na qai lesu na tamata yadua ki na nona vanua kau sa solia vei kemuni. Ia kau a vakaroti Josua ena gauna koya, ka kaya, Sa raica na matamu na ka kece ga sa cakava ko Jiova na nomu Kalou vei rau na tui oqo. Ena cakacaka vakakina ko Jiova ki na matanitu kece ga ko na lako yani kina. Mo kakua ni rerevaki ira, ni sa veivala ena vukumuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ka'u a vakamasuti Jiova ena gauna koya ka kaya, Kemuni Jiova na Turaga, kemuni sa ia me vakatakila vua na nomuni tamata na kemuni levu kei na ligamuni kaukauwa. Ia ko cei na Kalou mai lomalagi se vuravura me cakava rawa na ka sa tautauvata kei na nomuni cakacaka kei na nomuni kaukauwa? Me'u lako mada ka raica na vanua vinaka mai na tai kadua ni Joritani, na ulunivanua vinaka koya kei Lepanoni. Ia ka sa cudruvi au ko Jiova ena vukumuni, ka sega ni rogoci au. Sa kaya ga vei au ko Jiova, Mo kua so, mo kakua ni vosa tale vei au ena ka oqo. Mo cabe ki na dela i Pisika, ka rai yani vaka ki ra, kei na tokalau, kei na ceva, kei na tu i cake, ka raica e matamu, ni ko na sega ni qalo kosova na Joritani oqo. Ia mo vakaroti Josua, ka vakaqaqataki koya, ka vakaukauwataki koya, ni na liutaki ira na tamata oqo ko koya, ka na vakatikori ira ko koya ena vanua ko na raica. Ia eda a tiko ena buca sa donu i Peci Piori. Wase 4. Ia oqo, mo ni vakarorogo mada na Isireli ki na ilesilesi kei na lewa ka'u sa vakavulica vei kemuni, mo ni cakava, mo ni bula kina, ka lako mo ni taukena na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na Kalou ni nomuni qase. Mo ni kakua ni kuria na vosa ka'u sa vakarota vei kemuni, mo ni kakua tale ga ni vakalailaitaka, mo ni vakabauta kina na ivakaro i Jiova na nomuni Kalou, ka'u sa vakarota vei kemuni. Sa raica ga na matamuni na ka sa cakava ko Jiova ena vuku i Peali Piori, ni sa vakarusai ira kece ga na tamata era muri Peali Piori mai na kemuni maliwa, ko Jiova na nomuni Kalou. Ia ko i kemuni ka kabiti Jiova na nomuni Kalou, kemuni sa bula vakadua ga ena siga oqo. Raica, ka'u sa vakavulica vei kemuni eso na ilesilesi kei na lewa, me vaka ka vakarota vei au ko Jiova na noqu Kalou, mo ni kitaka vakakina ena vanua kemuni sa laki taukena. Ia mo ni vakabauta ka muria, kemuni na vuku kina ka yalomatua kina e matadra na veimatanitu era na rogoca na ilesilesi kece ga oqo, a ra na kaya, E dina era sa tamata vuku ka yalomatua na matanitu levu oqo. Ia ko cei na matanitu levu sa dua na nodra kalou sa tiko voleka vei ira, me vakataki Jiova na noda Kalou, ena ka kece ga eda sa masuti koya kina? Ia ko cei na matanitu levu sa dodonu na kena ilesilesi kei na kena lewa, e tautauvata kei na vunau kece ga oqo ka'u sa tauca vei kemuni edaidai? Ia mo ni qarauni kemuni ga, ka vakatawa vinaka na yalomuni, de ko ni guilecava na ka sa raica na matamuni, ka sa lako tani ena yalomuni ena veisiga kece ga o ni sa bula kina. Ia mo ni vakavulica ga vei ira na luvemuni kei ira na makubumuni, io, na siga ko a tu kina ena mata i Jiova na nomuni Kalou mai Orepi, ni sa kaya vei au ko Jiova, Mo soqoni ira vata na tamata vei au, me'u vakarogoya vei ira na noqu vosa, me ra vuli kina, me ra rerevaki au ena veisiga kece ga era na bula kina e dela i vuravura. Me ra vakavulica tale ga vei ira na luvedra. Ia kemuni a toro mai ka tu e ruku ni ulunivanua, a sa waqa tu ena buka ki lomalagi na ulunivanua, ena butobuto, ena o, kei na butobuto loaloa. A sa vosa vei kemuni ko Jiova mai na loma ni bukawaqa, ko ni a rogoca na domo ni vosa, ia ko ni sa sega ni raica e dua na ivakatakarakara, na domo wale ga. Ia sa cavuta vei kemuni ko koya na nona veiyalayalati, o koya sa vakarota vei kemuni mo ni cakava, io, na vunau e 10, a sa vola ko koya ena vatu raraba e rua. Sa vakaroti au tale ga ko Jiova ena gauna koya, meu vakatavulica vei kemuni eso na ilesilesi kei na lewa, mo ni cakava ena vanua kemuni a sa lako yani kina, mo ni taukena. O koya mo ni qarauni kemuni vinaka kina, kemuni a sega ni raica e dua na ivakatakarakara ena siga ka a vosa kina vei kemuni ko Jiova mai Orepi, mai na loma ni bukawaqa. De kemuni sa vakadukadukalitaki kemuni, ka cakava vei kemuni e dua na matakau ceuceu, na ivakatakarakara ni dua na kalou, na ivakatakarakara ni tagane se yalewa, na ivakatakarakara ni dua na manumanu e yavaiva e dela i vuravura, na ivakatakarakara ni manumanu vakatabana, sa vuka voli e cake. Na ivakatakarakara ni dua na ka sa yaqa e dela ni vanua. Na ivakatakarakara ni dua na ika ena wai mai na yasa ni vanua. Ia, de ko ni na ta cake ki lomalagi, ka raica na matanisiga, kei na matanivula, kei na veikalokalo, na ivavakoso kece ga mai lomalagi, kemuni sa qai vecei tani me sorova, ka qarava na veika oqori sa solia ko Jiova na nomuni Kalou ki na veimatanitu kece ga e ruku ni lomalagi taucoko. Ia sa tauri kemuni ko Jiova, ka kauti kemuni tani mai loma ni lovo kaukamea, ia mai Ijipita, mo ni matanitu me taukena ko koya, me vaka ena siga oqo. A sa cudru vei au ko Jiova ena vukumuni, ka sa bubului meu kakua ni qalova na Joritani, ia meu kakua ni butuka na vanua vinaka ko ya sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou mo ni taukena. Ia kau na mate ga ena vanua oqo, au na sega ni qalo kosova na Joritani, ia kemuni na qalo kosova ka taukena na vanua vinaka oqori. Mo ni qarauni kemuni de ko ni sa guilecava na veiyalayalati i Jiova na nomuni Kalou sa kitaka ko koya kei kemuni, ka ko ni na cakava vei kemuni e dua na matakau ceuceu, na ivakatakarakara ni dua na ka sa vakatabuya vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Ni sa buka waqa katakata ko Jiova na nomuni Kalou, ia sa Kalou vuvu. Ni sa sucu vei kemuni eso na gone kei na luvedra na luvemuni, ka kemuni sa tiko vakadede ena vanua. A sa vakadukadukalitaki kemuni, ka sa cakava vei kemuni e dua na matakau ceuceu na ivakatakarakara ni dua na ka. Ka sa caka ca ena mata i Jiova na nomuni Kalou, me vakacudrui koya. Au sa kacivi lomalagi kei vuravura edaidai me kila ena vukumuni, ni kemuni na kawayali vakasukasuka mai na vanua kemuni sa qalo kosova na Joritani mo ni taukena, ena sega ni balavu kina na nomuni bula, ia kemuni na kawayali vakaidina ga. Ena vakasevi kemuni voli ko Jiova ki na veimatanitu, ia kemuni na le vica wale ga e vo ena kedra maliwa na veimatanitu sa kauti kemuni yani kina ko Jiova. Ia kemuni na qarava mai kea na kalou eso, na cakacaka ni liga ni tamata, na kau kei na vatu, era sega ni rai, se rogo, se kana, se boiboi rawa. Ia kevaka ko ni sa qarai Jiova na nomuni Kalou mai kina, ko na kunea, kevaka ko ni sa qarai koya ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Ni kemuni sa rarawa, ka sa yacovi kemuni na ka kece ga oqo, ena siga mai muri, kevaka ko ni sa lesu mai vei Jiova na nomuni Kalou, ka sa talairawarawa ki na domona, ni sa Kalou yalololoma ko Jiova na nomuni Kalou, ena sega ni veiletaki kemuni, se vakarusai kemuni, se guilecava na veiyalayalati kei ira na nomuni qase sa bubului kina vei ira ko koya. Ia, mo ni taroga mada na gauna sa oti, ka liu vei kemuni, mai na gauna ka bulia kina na tamata e vuravura na Kalou. Ia mai na vu ni lomalagi e dua ka yacova na vu ni lomalagi kadua, se sa caka e dua na ka me tautauvata kei na ka levu oqo, se sa rogoci me vaka kina. Sa dua li na matanitu sa rogoca na domo ni Kalou ni sa vosa mai loma ni bukawaqa, me vaka ko ni sa rogoca, ka sa bula tiko? Se sa vakatovolea liu na Kalou me laki kauta vua e dua na matanitu mai na kedra maliwa na matanitu tani, ena veivakatovolei, ena veivakatakilakila, kei na veika mana, kei na ivalu, kei na liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, kei na ka rerevaki vakaidina, me vaka na ka kece ga sa cakava ko Jiova na nomuni Kalou ena vukumuni mai Ijipita. Sa vakatakilai vei kemuni mo ni kila kina ni sa Kalou ko Jiova, sa sega tale e dua, ko koya ga. Sa rogo mai vei kemuni na domona mai lomalagi, me vakavulici kemuni kina ko koya. A sa vakaraitaka vei kemuni ko koya e vuravura na nona bukawaqa levu. Ia, ko ni a rogoca na nona vosa mai loma ni bukawaqa. Ia ni sa lomani ira na nomuni qase ko koya, sa digitaki kina na nodra kawa, ka kauti kemuni tani mai Ijipita e matana, e nona kaukauwa levu. Ka me vakaseva tani e matamuni eso na matanitu sa levu ka kaukauwa, ka malumalumu ko i kemuni, me kauti kemuni kina, ka me solia vei kemuni na nodra vanua mo ni taukena, me vaka ena siga edaidai. Mo ni kila mada ena siga oqo, ka vakanananu kina e lomamuni, ni sa Kalou ko Jiova mai lomalagi e cake kei vuravura e ra, sa sega tale e dua. Ia mo ni vakabauta mada na nona ilesilesi kei na nona ivakaro, ka'u sa vakarota vei kemuni ena siga oqo, me yaco kina vei kemuni na ka vinaka, vei ira tale ga na luvemuni, ka me dede kina na nomuni bula ena vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me sega ni mudu. Sa qai wasea tani ko Mosese e tolu na koro e na tai ni Joritani oqo, vaka ki na icadrocadra ni matanisiga, ka me dro kina ko koya sa vakamatea na kai nona ni sa sega ni nakita, ka sa sega ni cati koya e liu, ka me bula kina ni sa dro ki na dua na koro oqori. Ko Peseri mai na vanua liwa, mai na vanua bucabuca, ka nodra na Rupeni, kei Remoci mai Kiliati, ka nodra na Kata, kei Kolani mai Pasani, ka nodra na Manasa. Ia oqo na vunau sa solia ko Mosese vei ira na Isireli. Oqo na ivakaro, kei na ilesilesi, kei na lewa, sa vosataka ko Mosese vei ira na Isireli, ni ra sa lako tani mai Ijipita, e na tai mai oqo ni Joritani, e na vanua cecere levu sa donu i Peci Piori, e na vanua i Sioni, na nodra tui na Amoraiti, koya ka tiko mai Esiponi, ko koya ka mokuta ko Mosese kei ira na Isireli ni ra sa lako tani mai Ijipita. A ra sa taukena na nona vanua kei na vanua nei Oki, na tui Pasani, na tui ruarua vei ira na Amoraiti, e na tai ni Joritani oqo, vaka ki na icadrocadra ni matanisiga. Mai Aroeri, koya mai na bati ni uciwai ko Arinoni, ka yaco ki na ulunivanua ko Saioni, koya ko Erimoni, kei na vanua cecere levu kece ga e na bati ni Joritani oqo, vaka ki na tu i cake, ka yacova na wasawasa mai na vanua cecere levu, mai na veimata ni wai mai Pisika. Wase 5. A sa kacivi ira kece ga na Isireli ko Mosese, a sa kaya vei ira, Mo ni rogoca, na Isireli, na ilesilesi kei na lewa ka'u sa tukuna ki na daligamuni e na siga oqo, mo ni vulica ka vakabauta tiko ka cakava. Sa ia vata kei keda ko Jiova na noda Kalou e dua na veiyalayalati mai Orepi. Sa sega ni kitaka na veiyalayalati oqo ko Jiova vei ira na noda qase, vei keda ga, vei keda eda sa bula kece ga eke e na siga oqo. Kemuni sa veirai mata kei Jiova, ni sa vosa vei kemuni ko koya mai na ulunivanua mai loma ni bukawaqa, ni ka'u a tu e na kemuni maliwa kei Jiova e na siga koya, me'u tukuna vei kemuni na vosa i Jiova, ni kemuni a rere e na vuku ni bukawaqa, ka sega ni cabeta na ulunivanua. A sa kaya ko koya, Ko i au ga ko Jiova na nomu Kalou, ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e vuravura e ra, se dua na ka e na wasawasa e na yasa i vuravura. Mo kakua ni cuva vei ira, se qaravi ira, ni'u sa Kalou vuvu ko i au ko Jiova na nomu Kalou. Au sa sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata, kei na kena ikava, vei ira era sa cati au. Ia ka'u sa vakatakila na loloma vei ira na itabatamata e 1000, vei ira sa lomani au ka muria na noqu ivunau. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni na sega ni vakadonui koya ko Jiova sa cavuta wale na yacana. Mo vakabauta na siga ni vakacecegu, mo vakatabuya, me vaka ka vunautaka vei iko ko Jiova na nomu Kalou. E ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, se na nomu tamata, se na nomu vada, se na nomu pulumakau, se na nomu asa, se dua na nomu manumanu, se na nomu vulagi sa tiko e na nomu lomanibai, me vakacegu kina vakataki iko na nomu tamata kei na nomu vada. Ia mo nanuma ni ko a bobula mai na vanua ko Ijipita, a sa kauti iko tani mai kina ko Jiova na nomu Kalou e na liga kaukauwa kei na liga sa dodo yani, o koya sa vakaroti iko kina ko Jiova na nomu Kalou mo vakabauta na siga ni vakacecegu. Mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, me vaka sa vakaroti iko ko Jiova na nomu Kalou, me dede kina na nomu bula. Ia me yacovi iko kina na ka vinaka e na vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni laba, mo kakua tale ga ni ia na veibutakoci, mo kakua tale ga ni butako, mo kakua tale ga ni beitaka vakailasu na kai nomu, mo kakua tale ga ni domona na watina na kai nomu, mo kakua tale ga ni kocova na nona vale na kai nomu, se na nona were, se nona tamata, se nona vada, se nona pulumakau, se nona asa, se dua na ka sa nona na kai nomu. Na vosa oqo sa cavuta ko Jiova vei kemuni kece ga sa soqoni vata mai na ulunivanua, mai loma ni bukawaqa, mai na o, kei na butobuto loaloa, e na domo levu. A sa sega ni kuria, a sa vola e na vatu raraba e rua ka solia mai vei au. Ia ni kemuni sa rogoca na domo mai na loma ni butobuto ni sa waqa tu na ulunivanua e na buka, ni a qai toro mai vei au, io, na turaga kece ga ni nomuni mataqali kei ira na nomuni qase. Ia kemuni a kaya, Raica, sa vakatakila vei keda ko Jiova na noda Kalou na nona iukuuku kei na nona lagilagi. Ia eda sa rogoca na domona mai loma ni bukawaqa. Keimami sa raica edaidai ni sa vosa na Kalou vei ira na tamata, ka ra sa bula tiko. Ia oqo, a cava me keimami mate kina? Ni na kani keimami na bukawaqa levu oqo. Kevaka keimami a rogoca tale na domo i Jiova na noda Kalou, keimami na qai mate. Ko cei li vei ira na tamata kece ga sa rogoca vakataki keda na domo ni Kalou bula, ni sa vosa mai loma ni bukawaqa, a sa bula ga? Mo ni toro yani, ka rogoca kece ga na ka ena kaya ko Jiova na noda Kalou. Ia, mo ni tukuna vei keimami na ka kece ga sa kaya vei kemuni ko Jiova na noda Kalou. Ia, keimami na rogoca ka cakava. A sa rogoca na domo ni nomuni vosa ko Jiova, ni kemuni a vosa vei au. A sa kaya vei au ko Jiova, Au sa rogoca na nodra vosa na tamata oqo, era sa vosataka vei iko. Sa dodonu na ka kece ga era sa kaya. E sa tiko mada vei ira na yalo vakaoqo, me ra rerevaki au, ka vakabauta tiko ga na noqu vunau kece ga, me yaco kina vei ira na ka vinaka kei na nodra kawa tale ga, ka sega ni mudu. Mo laki kaya vei ira, Mo dou suka ki na nomudou veivale laca. Ia ko iko, mo tu mada eke me voleka vei au, me tukuna vei iko na vunau kece ga, kei na ilesilesi, kei na lewa, mo vakavulica vei ira me ra cakava ena vanua kau sa solia vei ira me ra taukena. Mo ni vakabauta kina, ka mo ni cakava me vaka na vunau i Jiova na nomuni Kalou vei kemuni. Mo ni kakua ni gole ki na imatau se na imawi. Mo ni lako ena sala kece ga sa vakarota vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni bula kina, me yacovi kemuni kina na ka vinaka, me dede kina na nomuni bula ena vanua ko ni sa taukena. Emeni.